lĕ drơi jan Yêsu. Ƀu hmâo ôh. Yêsu hơdip glaĭ. Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih, ñu dŏ prăp pre kơ abih bang rĭm čô ƀing ta sang anih. Giŏng ñu prăp pre, ñu či rai dơ̆ng. Ñu či mă hlơi pô đaŏ nao hrŏm hơbĭt hăng ñu. Hlơi pô ƀu đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, ñu či tŭ tơlơi phat. Ƀu djơ̆ ta ngơr ôh. Anai, ta adoh mơak, bơni kơ Ơi Adai. Anai ƀu djơ̆ ngă kiăng kơ rai tơ, ta rai lăng ăt đôč ôh. Samơ̆ kâo čang laĭ kơ abih bang rĭm čô ƀing ta, ta rai pơ anai, rai kơkuh pơpŭ Khua Yang Yêsu, mă tŭ Khua Yang Yêsu kơ tơlơi hơdip. Yua anŭn ta rai ta mă. Anai tơlơi hiam, tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing đaŏ kơ Khua Yang, ƀing đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ƀing ta ngơr. Anai kâo mŭt nao pơ pơsat anai, arăng găn, kâo dŏ amăng lăm pơsat anai. Yua anŭn kâo ră ruai tơlơi anai kơ rĭm čô ƀing ta. Brơi kơ rĭm čô ƀing ta ƀuh. Arăng pơanăn Khua Yang Yêsu jing Emanuel, Ơi Adai dŏ hrŏm hăng ƀing ta. Ơi Adai ba rai tơlơi hơdip ñu. Tơlơi đaŏ ƀing ta đaŏ anai anai, ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ană mơnuih pơjing rai ôh. Tơlơi đaŏ anai ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ană mơnuih ta pơčeh rai ôh. Ƀu djơ̆ arăng laĭ ôh tui anai wơ̆t, tui anai wơ̆t, tui anai. Kâo laĭ kơ rĭm čô ƀing ta, kâo ƀu kiăng arăng, kâo ƀu kiăng kâo laĭ kơ rĭm čô ƀing ta tui anŏ anai anŏ adih ôh. Samơ̆ brơi ƀing ta đaŏ bĕ kơ Yêsu, Ană Ơi Adai pô pơklaih. Anai mă tŭ tơlơi hơdip kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Yua anŭn, amĭ Mari, pap ñu, amĭ Yêsu ƀơi drơi jăn Êsar. Tơdang tơkeng rai, hmâo hơdôm ta tơlơi pơhrăm kơ rĭm čô ƀing ta mơ̆ng anai. Mrô sa, ñu wơ̆t glaĭ pơ plơi pô. Rơkơi bơnai ñu jing hơsa amăng tơlơi hơdip čem rông ƀơi Yêsu. Laih mrô klâo, ƀu hmâo anih ôh. Ƀu hmâo anih anai hơget ñu kiăng laĭ. Anai tơlơi kâo kiăng laĭ kơ pran jua tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta. Bruă Yêsu trŭn rai ƀơi tơnah anai, klă sŭ. Hlơi pô đaŏ ñu či mă tŭ tơlơi hơdip. Hlơi pô đuaĭ krơm đah, hlơi pô hơngah apui mơ̆ng. Tui hlơi pô ta ruah mă. Ră anai ta mơak, tơdang ƀing ta hơdơr hrơi tơkeng Yêsu. Ơi Adai kiăng kơ rĭm čô ƀing ta hơdơr anai. Ơi Adai kiăng kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta mă tŭ tơlơi hơdip mơ̆ng Ơi Adai. Tui hlơi pô ta ruah. Laih anŭn, amăng hdruôm hră, boh hiăp Ơi Adai laĭ dơ̆ng kơ tui anai. Hơget ñu laĭ kơ tơlơi wơ̆t glaĭ pơ plơi pô. Mơnuih ƀing ta tơbiă mơ̆ng hlơi? Kâo tơña ƀing hlơi, mơ̆ng hlơi ană mơnuih ta tơbiă rai? Mơ̆ng hlơi? Mơ̆ng Ơi Adai. Mơ̆ng Ơi Adai, khŏm wơ̆t glaĭ pơ Ơi Adai. Phŭn ană mơnuih ƀing ta tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Laih anŭn mơnuih ƀing ta hơdip jăng jai. Mơnuih ƀing ta khŏm wơ̆t glaĭ pơ phŭn pô ñu. Ta khŏm wơ̆t glaĭ pơ Ơi Adai. Ta kiăng wơ̆t glaĭ pơ Ơi Adai, anŭn jing ƀing ta khŏm đaŏ kơ Yêsu. Khŏm mă tŭ Yêsu amăng pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Laih anŭn mrô dua, kiăng laĭ kơ rơkơi bơnai Mari Yôsep, bruă kơ ñu hmâo ngă hơget, bruă pơjing rai kơ tơlơi rơkơi bơnai ƀơi lŏn tơnah anai, anŭn jing ba rai, tơkeng rai kơ mơnuih ta. Ơi Adai pơjing bơngăt, amĭ ama ƀing ta pơjing rai kơ ta. Ơi Adai ƀu hmâo pơjing mơnuih ta, giŏng Ơi Adai pơjing Adam, Ơi Adai pơjing Hơeo, giŏng wơ̆t, Ơi Adai brơi ană mơnuih ƀing ta hmâo đah rơkơi, hmâo đah kơmơi, jing sang anŏ, dŏ rơkơi bơnai, tơkeng rai kơ ană bă. Yua anŭn, bruă ƀing ta pơjing rai ană bă ƀơi lŏn tơnah anai, anŭn jing bruă Ơi Adai jao kơ ană mơnuih. Ƀing ta khŏm laĭ glaĭ kơ Ơi Adai abih bang bruă, tơdah ƀing ta ƀu tui Ơi Adai. Yua anŭn, Yôsep ñu thâo kơ tơlơi anai, ñu hmâo tơlơi thâo khăp, thâo pap. Ñu gưt tui tơlơi Ơi Adai, laih anŭn čih anăn ñu hrŏm hơbĭt, kiăng laĭ ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai, ƀing ta čih glaĭ anăn ƀing ta pơ plei hiam. Čih anăn ƀing ta amăng plei hiam Ơi Adai, wơ̆t glaĭ kơ tơlơi Ơi Adai. Yua anŭn brơi kơ rĭm čô ƀing ta ƀuh, rĭm wơ̆t ƀing ta hơdơr kơ tơlơi anai, kiăng kơ ƀing ta khŏm hơdơr glaĭ kơ Ơi Adai, wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai. Samơ̆ pap ñai, pap ñai anai, ană mơnuih ƀing ta, lu wơ̆t ƀing ta hmư̆, lu wơ̆t ƀing ta thâo, samơ̆ ƀing ta ƀu tŭ ôh. Yua anŭn yơh, Yêsu trŭn hrŏm lŏn tơnah anai, ƀu hmâo anih kơ ôh, ală sang pơgrŏng, ală sang hiam. Samơ̆ anih Khua Yang Yêsu jing anih atông rơ̆k đôč. Khua Yang Yêsu trŭn rai ƀơi lŏn tơnah kơnăm mơmŏt anai, kiăng kơ pơklaih kơ rĭm čô ƀing ta. Anih yom pơphan biă mă kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Ơ abih bang. Anai dơ̆ng dŭm tơlơi kâo kiăng đăp rĭm čô ƀing ta. Ơi Adai ba rai tơlơi pơklaih kơ rĭm čô ƀing ta ba. Tlam anai ƀing ta hơdip, ƀing ta rai ngui pơ anai. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta khŏm pioh bĕ Khua Yang Yêsu lăm pran jua ƀing ta. Anai kâo dah brơi kơ ƀing ta rup pran jua ană mơnuih ƀu hmâo Yêsu. Rup pran jua ană mơnuih ƀu hmâo Yêsu. Rup ƀing đaŏ ñu hmâo hră, hmâo čim, hmâo kyâo bơrkal kơ tơlơi pơklaih. Hlơi ƀu đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, hlơi ƀu hmâo Yêsu, hmâo ơi hơget anai? Ơi hơget? Anai, asâo, hla, mông, krua, bui, bê, ƀră, kiăng laĭ ñu kơnuih ƀu hiam klă. Ơi anai wai lăng. Ba ană mơnuih ƀing ta nao kơ tơlơi răm, rơngiă, samơ̆ hlơi pô ƀu đaŏ, anai pô wai ñu. Hlơi pô đaŏ kơ Ơi Adai, mă tŭ tơlơi hơdip hiam klă. Tơlơi hơdip rơnŭk rơnua. Tơlơi hơdip hiam mơak. Samơ̆ hlơi ƀu đaŏ kơ Khua Yang, ñu či nao amăng tơlơi răm rơngiă. Anai boh hiăp Ơi Adai laĭ anai hŏ. Ƀu djơ̆ Malači laĭ ôh. Kâo pap ñai hŏ, kâo rơbit laĭ anăn kâo. Anăn kâo klâo pă anăn. Pă anăn. Pơ anai iâu kâo laĭ Malači. Plei Ku iâu kâo Malaki. Anai arăng iâu kâo ơi Daisy. Samơ̆ anăn pô kâo jak laĭ Sirikin. Ta iâu hơget kơ mơ̆n. Samơ̆ kâo či laĭ kơ rĭm čô ƀing ta. Kơ abih bang tơlơi hơget mơ̆ng anai. Brơi kơ rĭm čô ƀing ta tui ƀuh, samơ̆ ta tơlơi yôm pơphan kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Anai jing boh hiăp, ƀu djơ̆ boh hiăp Malaki ôh. Samơ̆ boh hiăp Ơi Adai laĭ. Hơget ñu laĭ, laih anŭn pô yang sat jing pô pơblư̆ hĭ ƀing gơñu anŭn, Ơi Adai či glăm ñu pơ pơpă anai, ƀing ta đŏk lăng. Pơ dơnao kơsum apui hlăk jă. Jing anih hlô hăng pô pơala ƀlŏr glăm trŭn amăng anŭn. Ƀing gơñu či tŭ tơlơi tơnap hrơi hăng mlam hlŏng lar. Anai anŏ ta huĭ. Anai anŏ ta hyưt. Hlơi ƀu hmâo ôh anăn amăng tơlơi hơdip, anăn amăng tơlơi hiam. Hlơi ƀu đaŏ kơ Khua Yang, hlơi ƀu đaŏ kơ Khua Yang Yêsu anai. Yêsu laĭ anai, anai jing boh hiăp anai. Tơdah anăn hlơi pô ƀu hmâo ƀuh ôh amăng sŏp hră tơlơi hơdip, ñu anŭn Ơi Adai glăm nao amăng dơnao apui. Anai ta huĭ. Anai wơ̆t Ơi Adai. Yua anŭn anai, iâu mơthưr kơ rĭm čô ƀing ta, đaŏ kơ Ơi Adai. Laih anŭn ñu ăt laĭ mơ̆n anai. Giŏng anŭn Ơi Adai glăm tơlơi djai pơ plei atâo. Mơnuih djai Hades amăng dơnao apui, dơnao apui jing tơlơi djai tal dua. Dơnao apui jing tơlơi djai tal dua. Ƀing ta kiăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta nao amăng plei hiam Ơi Adai. Hă ƀôdah ƀing ta kiăng tŭ tơlơi ruă amăng dơnao apui. Hrơi tơm dih anai, ơ bưp sa čô ñu laĭ: Ơ, Ta hơdip hiam lĕ đaŏ ôh, ta đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ, čŏk mă ta hơdip hiam lĕ hiam ôh. Ƀu djơ̆ ôh. Ană mơnuih ƀing ta hơdip hiam tŭ pă. Tơdah ƀu hmâo ôh tơlơi pơklaih amăng Khua Yang, ƀing ta či nao amăng dơnao apui. Anai anŏ kâo laĭ kơ rĭm čô ƀing ta. Bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai brơi kơ ƀing ta dưi mă tŭ Khua Yang Yêsu. Anai anŏ ta mơak. Anih war apui, jing anih čŏk ia kĕ dơkơi. Ta ƀu thâo dŏ ôh. Lŏn tơnah anai ƀing ta ƀu thâo dŏ lŏn pă ôh. Ta ƀu thâo pơr nao rơngit, ta ƀu thâo dŏ nao tih ôh. Yua anŭn anai, mông anai kâo iâu laĭ thâo brơi kơ hlơi pô dŏ lŏn anai. Ka ƀu đaŏ. Brơi ƀing ta pŏk pran jua ƀing ta. Mă tŭ bĕ Khua Yang Yêsu kơ tơlơi hơdip. Hơdip bĕ amăng tơlơi Ơi Adai hăng tơlơi sĭt nik. Anai tơlơi kâo čang ră ruai kơ rĭm čô ƀing ta. Anai wơ̆t bruă ƀing ta ngă klăm anai, ngă Noel. Hơdơr hrơi tơkeng kơ Khua Yang Yêsu. Yua kơ Ơi Adai dŏ gŏm nanao ƀing ta. Ơi Adai khăp, Ơi Adai pap kơ rĭm čô ƀing ta. Ơi Adai dŏ guai kơ rĭm čô ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ling jang Ơi Adai mơak, adoh bơni kơ Ơi Adai, kơ hlơi pô đaŏ kơ Ơi Adai. Dêh čar Ơi Adai Khua Yang Yêsu laĭ: Kâo nao prăp pre kơ ƀing gih sa anih, kâo či rai dơ̆ng. Giŏng kâo rai či mă tŭ, ƀing gih nao hrŏm hơbĭt hăng kâo, kiăng pơpă kâo nao ƀing gih nao pơ anŭn. Anai jing rup kơ plei hiam Ơi Adai, kơ hlơi pô đaŏ kơ Ơi Adai. Khua Yang Yêsu hlak iâu abih bang rĭm čô ƀing ta. Khua Yang Yêsu kiăng rĭm čô ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang. Kâo kiăng iâu mơ̆n mông anai. Hlơi ka ƀu đaŏ. Hlơi đaŏ mă đaŏ plah plat. Đaŏ ƀu sĭt anŭn. Mông anai Ơi Adai kiăng kơ rĭm čô ƀing ta pơklă glaĭ tơlơi đaŏ. Hlơi pô kiăng mă tŭ tơlơi Khua Yang Yêsu anai. Hlơi pô kiăng đaŏ. Ƀôdah hlơi kiăng pơkra glaĭ tơlơi hơdip ñu mơ̆n. Ƀôdah kiăng rai pơnai. Či pioh mông iâu laĭ. Yôm biă mă kơ hlơi pô đaŏ kơ Khua Yang Yêsu tŭ drŏng ñu. Yêsu kuar tŭ ñu. Yêsu brơi kơ ñu mă tŭ tơlơi hơdip. Ƀing ta nao hơdip amăng tơlơi plah plat tăng. Ƀing ta nao hơdip amăng tơlơi đaŏ hơkrah, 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 ƀu ôh. Ƀôdah ƀing ta ka ƀu đaŏ. Dah hlơi pô kiăng khĭn đĭ hrơi pơnăp anai. Kâo či pioh mông iâu laĭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta tŭ mă tơlơi đaŏ. Hlơi kiăng tŭ mă tơlơi đaŏ mông anai. Ƀôdah hlơi kiăng pơkra tơlơi hơdip ñu mông anai. Brơi ƀing ta khĭn kơjăp ƀơi Khua Yang. Yua nanao nanao Khua Yang Yêsu dŏ tŭ drŏng pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Čang rơmang tơdah mông anai ƀing ta ka ƀu khĭn đĭ rai, ƀing ta či bưp ƀing tha sang yang, ƀôdah ƀing ta hrĕp gih, hrĕp gih, ƀing ta či mă tŭ tơlơi Ơi Adai kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Yua kơ anŭn, kâo brơi kơ rĭm čô ƀing ta dưi thâo krăn tơlơi yôm phăn kơ tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Anŭn jing mlam anai, mlam arăng hơdơr kơ Khua Yang Yêsu tơkeng rai, jing Khua Yang pô pơklaih, ba rai tơlơi rơnŭk rơnua, ba rai tơlơi hiam mơak, ba rai tơlơi hơdip kơ abih bang ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai. Rơkâo kơ Ơi Adai djru kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Klăm anai ƀing ta hơ̆k mơak amăng hrơi Noel hăng tơlơi rơnŭk rơnua hiam mơak. Anai jing tơlơi kâo mơit kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Anai mơ̆n jing boh pơhiăp Ơi Adai kơ rĭm čô ƀing ta klăm anai. Rơkâo kơ Ơi Adai brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Sa wơ̆t dơ̆ng, kâo kiăng kơ rĭm čô ƀing ta mă tŭ jơlan anai kơ ƀing ta. Yua kơ abih bang tơlơi yôm phăn amăng tơlơi Ơi Adai. Samơ̆ tơdang ƀing ta tơgŭ dơ̆ng ƀing ta đŏk, amăng hơbĭt hăng kâo anai. Ta tơgŭ đŏk. Ta tơgŭ dơ̆ng. Ƀing ta đŏk hŏ. Brơi tơlơi ư ang lŏm kơ Ơi Adai amăng adai glông adih. Laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua lŏm kơ ƀing mơnuih ƀơi lŏn tơnah, jing ƀing Ơi Adai khăp pap. Yua kơ anai yơh sa čô dra či pi kian laih anŭn ñu či tơkeng rai kơ sa čô ană đah rơkơi, arăng či pơanăn gơ̆ Êmanuel, kiăng pia Ơi Adai dŏ hrŏm hăng ƀing ta. Hrơi kiăng mă tŭ tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Khua Yang mơ̆ng anai. Ƀing ta pĭt mơta, laih anŭn yơr tơngan kơ abih bang iâu laĭ kơ ƀing ta. Ƀing ta yơr tơngan kơ abih bang. Khua Yang Ơi Adai Ama mơ̆ng anai, Ama hơi, gơmơi bơni kơ Ih Ama. Amăng tơlơi khăp pap Ih hmâo wai lăng laih anŭn gum grup gơmơi gơyut čang yang Ih. Gơmơi bơni kơ Ih tlam anai Ih brơi rĭm čô gơmơi dưi pơƀut tơngai amăng tơlơi pơhơdơr hrơi Khua Yang Yêsu tơkeng rai. Ơ Ama ah, pơhiăp Ih hmâo truh kơ rĭm čô dŏ ƀơi anai. Kiăng pơhơdơr, kiăng pơrâo, kiăng pơbrơi kơ abih bang rĭm čô dưi mơ̆n ƀuh tơlơi hơdip mơ̆ng Ih, tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Ih, tơlơi hiam mơak mơ̆ng Ih, pha brơi kơ rĭm čô. Laih kơ hlơi pô ka ƀu mă tŭ Ih amăng pran jua ñu, rơkâo Ih pô pơrâo ñu, Yang Bơngăt Ih pô pơrâo pran jua ñu, kiăng kơ ñu dưi mă tŭ tơlơi pơklaih amăng Ih, rơbat tui tơlơi hơdip tơlơi đaŏ sĭt nik amăng Ih. Gơmơi bơni kơ Ih kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ tơdang kâo rơkâo kơ tơlơi hiam klă Ih, wă blai amăng abih bang rĭm čô tlam anai mă tŭ tơlơi mơyun hiam Ih. Kâo iâu laĭ amăng anăn yôm Khua Yang Yêsu Krist. Bơni kơ abih bang.